paysanne de guerre, héroïque, elle aussi, de cœur haut, de bras fermes, la veuve paysanne à qui, depuis 20 mois, incombe les labours, les marchés, les charrois et le gouvernement tout entier de la ferme. Au début, on lui prend soudain ses 3 garçons, et 2 sont morts déjà, son valet de charrue et son berger. Sa fille, un instant au couru, lui laisse ses marmots et repart sans façon. Et plus un journalier valide dans la contrée, un cheminot douteux pour garder le troupeau. Mais la veuve n'a point plié sous le fardeau, car plus la tâche est rude et plus elle est sacrée. Repas des gens, repas des bêtes, basse-cour, la traite des brebis, 1 heure avant l'aurore, le lavoir, les oisons qui vont bientôt éclore, et, pour se délasser, sommeil et labour. Car elle guide aussi la charrue et la herse, ses pieds dans des sabots et ses jeux pouvants, à travers les guérets. Les corbeaux la suivant, dont le cri de malheur par instant la transperce. Il faut porter le lait au village lointain, faire aiguiser le soc et la pioche à la forge, à l'imoudre au moulin perdu dans quelques gorges, mettre le bois au four et la pâte au pétrin. Elle rentre le soir à la ferme en détresse, où tout l'attend, où tout l'appelle, où tout a faim. Les bêtes de provende et les marmots de pain. Tous d'une voix connue et d'une âme maîtresse. Jette du grain, fermière, emplis les râteliers, rends l'agneau plaintif sa brebis implorante, verse à tes petits-fils la marmite odorante, prie ensuite avec eux pour les morts familiers. Pour ton mari, parti le premier, avant l'heure, pour ceux de tes enfants soldats déjà fauchés, sans qu'on puisse savoir où leurs corps sont couchés, et pour d'autres encore, qu'aux alentours on pleure. Et pour que Dieu conserve à tes ans une appui, qu'il sauve des périls et bientôt te ramène, ton dernier né, dernier espoir de ce domaine, qui demain tomberait en quenouille sans lui. Puis, quand tous dormiront, marmots, vachers, servantes, toi, veille encore, reprise au raveau de débat. Réponds ton petit qui se morfond là-bas, dans la neige et le boue, la nuit et l'épouvante. Pleure enfin dans ton lit, jusqu'à ce que tes yeux sentent par le sommeil tarir leur source amère, et goûtent dans un songe un repos éphémère, qu'abrégera le coq d'un clairon furieux. Car déjà demain, lui aux vitres de la ferme, debout, fermière, il lutte ainsi jusqu'à la fin, contre le deuil, l'absence, et la terre et la faim, dans un combat dont nul ne peut prévoir le terme. Lutte pour conserver les bois, les champs, les prés, le nom et le renom de la maison ancienne qui te prit jeune femme un soir et te fit sienne, t'enchaînant jamais par des liens sacrés.
plus grande que ne fut, certes, la veuve antique, plus que les Pénélopes en se crut ourdissant, leur vaine toile pour se garder à l'absent, nous devons t'admirer, providence rustique. Aussi, quand nous aurons chassé l'envahisseur, et que nous fêterons la sainte délivrance, je voudrais qu'on te mît, toi, mère, ou veuve, ou sœur, au milieu des héros, à la place d'honneur. Gardienne du sol, paysanne de France,